ang tao bazar thanga tongo bazar soya dukaina bazar thangai tongmani tabo bazar thain tongo tabo bazar tabo langkhaini kisa asai tongmani tabo bazar sopaika bazar thain tongo tabo bazar sopaijak falna hinkhe wansa paina hinkhe sini borok jaga hinkhe ADC area ongoi se sini borok naidi wansa ni oro manui pai ma tongo naidi sini borok hinkhe dukan dinani sijak kirijak ADC area jaga se joto wansa mamang naidi joto wansa ni dukan mamang sabo hinkhe sini borok hinkhe dukan dinani sijak Tripura hinkhe wansa rok ni se ongo income khainai lama tongo sini tipasa rok hinkhe income khainai lama se kwrwi chwng bahai khe je borok thangoi se chwng income khainai chwng haini bagui chwng baire hastai ma tongo hinkhe Tripura hinkhe sini bagui business khainai se lama kwrwi hinkhe sini ADC area se borok se dukan kotor kotor ongoi tongo hinkhe chwng borok thangoi dukan rinai ba ADC area hinjaknai sini Tripura ni jaga ADC area o jaga se wansa dukan kotor kotor tangoi hamui tongo se borok se dukan kotor kotor khe hamui tongkha sini borok hinkhe borok no rang rijaknai kam khaikhaiui borok no rang tilangui maro sini borok hinkhe paina hinkhe sini borok falna hinkhe bongni borok naidi borok bwswksa hamui tongkha tabuk ADC area hinkhe sini borok se joto dukan rina nango sini borok ni dukan mung chungo bongno thingni mote hinkhe bongno dukan bara riya khe no tonkhe hamnai joto no dukan bara riya khe sini borok no simi dukan bara ri tonkhe umno hamnai umno hinkhe sini borok income khainai lama se kwrwi ongoi tongkha sini borok je jaga phano dukan se mariya hinkhe ba hinkhe borok se sini borok khe dukan tini rina se jaga maya sini borok hinkhe dekong rogo simui kisa misa phalai ma tongo noidi joto bongni borok mang sini borok hinkhe painai mang oboni bagui no sini Tripura rok gorib bango masaya Hamya bisi bango sini Tripura rok business khainani lama se maya hinkhe oboni bagui no bisi bar sini Tripura rok gorib bango naidi hokuti so joto bongni borok mang se naidi bongni borok se dukan ri tong naidi ADC area hinkhe joto borok no ADC area o je borok no dukan riya khe tonkhe hamnai sini borok mang khe dukan rikhe hamnai ta amno bongni borok no dukan bara riya khe sini borok no direct hamnai no sini Tripura ni kokpal bima kakya sini hao tongoi sini jaga tongoi sini ADC area tongoi chung kisa phono income khainai lama kwrwi omoni bagui sini Tripura ni kokpal bima kakya chung kisa phono se sini ADC area hinjakmani sini jaga hinjakmani o jaga se chung kisa phono se dukan rinani jaga maya hinkhe chung bahai kisa income khainai omoni bagui sini Tripura rok bisiba masaya manungya bagui sini kokpal bima bufuru kaksinai chung sini jaga tongo chung income khainai lama kwrwi income khainai lama kwrwini bagui chung baire hastai rogo mathangjago baire hastai mathango hinkhe oboni bagui chung kisa tabuk uansukna nango sini ADC area sini borok mangsi ongna nango omono kisa uansuklai di hinkhe sini borok se dukan rina nango hinkhe bongni borok se dukan kotor kotor ongoi tabuk hamui tongkha hinkhe chungkhe bahai khe sini obono sini Tripura rok joto tabuk sini Tripura no kusugo tisana bagui joto kok baksang bairi obono sini Tripura rok kisa kulugui tongkha sini Tripura bahai khe kusugo tisanai oboni bagui no kisa sini ADC area go sini borok se ongna nango obono sini borok no bahai khe ADC area o dukan rinai bahai khe business khainani lama phainai obono kisa sini borok no kisa income ni lama rina nango sini je ADC area hinjakmani sini tabuk ADC area hinjakmani se o buini borok Bangladesh ni phai se bukung kalok rok phai se tabuk jaga lai se bok se income bisi oi tongsio dukan kotor kotor tangoi bok se bisiba income ni lama oi tongsio hinkhe sini borok khe tabuk kulugui se tongkha oboni bagui no kisa sini borok no lama rina nango kisa business ni lama khaina nango sini borok no hinkhe oro no paikha ni video nok poilen je paithakjak naimani bagui bele bele hambai।